Herkese merhabalar. Yeni bir video ve yeni bir proje ile birlikteyiz. Köprü diyotumla başlayacağım arkadaşlar. Bu defa birlikte 0 ile 300 volt arasında ayarlama yapabileceğimiz trafosuz bir güç kaynağı paylaşacağım sizlerle. Güç kaynağı devresine başlamadan önce yazıyla uyarmıştım, ancak bir kez daha uyarıyorum arkadaşlar. Devre kesinlikle şebekeden izole değildir. Herhangi bir noktasına dokunmanız halinde çarpılmanız kesindir. Bu bilgiyi verdikten sonra yani devremiz 0 ile 300 volt arasında voltaj ayarlaması yapabilir. Ancak herhangi bir noktasına dokunursanız çarpılırsınız. Bu bilgiyi ekstra olarak bir kez daha üzerine basa basa verdikten sonra devreye başlıyorum. Gelin birlikte devremizi yapalım. Köprü diyotumun pinleri zaten açık bir şekilde gözükmekte. Ortalar alternatif akım. Burası eksi çıkışımız, burası artı çıkışımız. Bu bilgileri vererek şimdi kıskacıma bağlıyorum. Şu şekilde bağladık arkadaşlar. İlk olarak kondansatörümü olması gereken yere bağlayacağım. Şöyle değerimizi bir kez daha gösterelim. Şekline takılmayın arkadaşlar. Dış kısım eksi, ortadaki kısım artı kutbudur. Şu şekilde devreye ekledik. Şimdi bir sonraki adımımıza geçebiliriz. Şu şekilde çıkışlarımızı aldık arkadaşlar. Kapasitörümüzü artı ve eksi arasına bağlıyoruz. Üst kısmı lehimleyerek bağlantının tamamlanmasını sağlıyorum arkadaşlar. Adım adım ilerleyeceğim. Yapmak isteyen herkes bu videoyu referans alarak yapabilir. Dediğim gibi kondansatör biraz eski bir modeldir. Ancak çalışacaktır. Çok fazla şekline takılmayın. Aynı değerlerde kullandığınız kondansatör işinizi görecektir. Şuradan eksi kutbumuzu mavi kabloyla uzattık arkadaşlar. Şuradaki eksi çıkışlardan da alabilirdik, ancak ben dipten almayı tercih ettim. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Özel bir sebebi yok. Üstten şöyle gösteriyorum. Bu iki kablomuz kesinlikle birbirine temas etmemeli. Şimdi bir sonraki adımımıza geçebiliriz. Devreye potumuzu ekledik arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın, eksi ve artının arasından 500K'lık potumuzu şekildeki gibi bağlıyorsunuz. Ortadaki ayar pinimiz şu anda boşta. Buradan voltaj ayarını yapacağız. Bu işlemi gerçekleştireceğiz. Adım adım gitmeye çalışıyorum. Şimdi MOSFET'imiz var sırada. MOSFET bağlantımızla devam edelim. MOSFET'ime ait pin bilgilerini şu an ekranınızda görmektesiniz. Bu bilgileri verdikten sonra MOSFET bağlantısına geçebiliriz. MOSFET'imizin pinlerini şekildeki gibi büküyoruz. Şimdi olması gereken yere tutturacağım arkadaşlar. Ayrıca bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra pin bilgilerini sizlerle tekrar paylaşacağım. MOSFET'imi devreye ekledim. Sizler için pin bilgilerini, devre üzerindeki konumunu tekrardan paylaşıyorum. Şu an ekranınızda. Bir sonraki adımımıza artık geçebiliriz. Devremiz neredeyse bitti bu. Sırada 560K'lık direncimiz var. Direncimizi şuradaki ayar pinine ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle adım adım gideceğim. Kafanız karışmayacak. Sıralı bir şekilde devreyi tamamlayacağız. MOSFET'imizin gate pinini şu sarı kabloyla aşağıya direncimize bağladık. Sarı kabloyla bağladım ki devre daha anlaşılır olsun. Bu şekilde devremizi hazırlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten açık bir şekilde gözüküyor. Kafa karışıklığına
mail verecek herhangi bir durum söz konusu değil. Ortadan bir tane daha hat oluşturduk arkadaşlar. Şöyle ince bir kabloyla görmektesiniz. Biraz eklemeli oldu. İdare edin. Çünkü burada direncin ucuna ek yapmam gerekti. Zener diyotumuzu bu araya ekliyoruz arkadaşlar. Bakın eksi yani MOSFET'imizin S bacağıyla gate bacağı arasına ekliyorsunuz. Biraz yaklaştırayım. Özellikle Zener'in şuradaki çizgisine dikkat etmenizi istiyorum. Bu çizgi 560 ohmluk direncimizi gösteriyor. Yani aşağıdaki hatta bağlı. Şöyle odaklayalım ki daha anlaşılır olsun. Şu şekilde sanıyorum daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra iki parça elemanımız var. Transistörümüz var ve bir tane direncimiz var. Bunları da olması gereken yere hızlıca bağlayarak devreyi tamamlayacağım. MOSFET'in çıkışına direncimizi ekledik. S bacağının çıkışına şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Sırada transistörüm var. BC547 transistörüm şu an elimde. Transistörümün bacaklarını şu şekilde açtım ve transistörüme ait pin bilgileri yine ekranınızda yer almakta. Bu bilgileri verdikten sonra transistörümü ters bir vaziyette devreye ekleyeceğim. Ekledikten sonra yine paylaşacağım ki birebir bakarak yapabilirsiniz. BC547 transistörümü devreye ekledim arkadaşlar. Ters olacak şekilde yani arka yüzü bize bakacak şekilde şurada görüyorsunuz. Biraz daha yaklaştırayım sizler için. Şöyle odaklayalım. Transistörümün devre üzerindeki bağlantı şeklini gösteriyorum. Ayrıca pin bilgilerini sizler için bir kez daha paylaştım. Yukarıda direncimi görmektesiniz. Yine direncimin değeri de sizler için şu an tekrardan ekranda. Bu bilgileri verdikten sonra geriye sadece lamba bağlantımız kaldı. Buralar devremizin çıkışı arkadaşlar. Buralardan voltajımızı alacağız. Şöyle biraz da diğer tarafı bütün devreyi görmeniz için birazcık uzatayım. Şu anda burası alternatif akım girişimiz. Buralar girişimiz olacak ve buralar çıkışımız olacak. Buralardan da doğru akımı 0 ile 300 volt arasındaki 100 miliamper civarındaki enerjimizi alacağız. Son olarak kısa devre korumasını gerçekleştirmek üzere lambamızı devreye ekliyoruz. Elimde 100 wattlık bir ampul var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şimdi ampulü girişime ekleyeceğim. Buraya seri bir bağlantı oluşturacağım. Şöyle ampulümüzü lehimleyelim. Ampulümüzü devreye ekledik. 220 voltluk enerji girişimin bir tanesi buradan direkt olarak köprü diyota giriyor. Diğeri de arkadaşlar lamba üzerinden geçerek devreye ekleniyor. Kısa devre anında gücü lamba çekerek burada bir nevi sigorta görevi görecek. Bu şekilde bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Şöyle geri çekeyim. Tekrardan görün arkadaşlar. Dediğim gibi bu devreyi özellikle teknik anlamda çok fazla bilgisi olmayanlar ve el becerisi iyi olmayan arkadaşların yapmasını çok fazla önermiyorum. Bu devre şebekeden izole değildir. Dokunmanız halinde dediğim gibi çarpılmanız kesindir. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi test aşamamıza geçebiliriz. Devremizi tamamladık ve bütün bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Şuralardan çıkışlarını aldım. Sizin de gördüğünüz gibi lamba üzerinden şu an 220 volt devreme girmekte. Ölçü aletimi DC konumuna aldım. DC 200 yazan konumda şu anda şöyle görebileceğiniz bir noktaya yerleştiriyorum. Ve yavaş yavaş potumu çevirerek testimize geçiyoruz arkadaşlar. Potumu çevirdiğim zaman yavaş yavaş voltajın yükseldiğini göreceksiniz. Şöyle yavaş yavaş çeviriyorum. Sizin de gördüğünüz gibi voltaj istediğim şekilde ayarlanıyor. Burada şu direnç üzerinden geçtiği için direncimizin wattı düşük arkadaşlar. Bu nedenle 100 mW civarında bir çıkış alabilirsiniz bu devreyle. Daha fazla yük çekmek istiyorsanız birincisi MOSFET'i bir soğutucuya bağlamayı unutmayın. Mutlaka bir soğutucu ekliyorsunuz. İkincisi de direncimizin değerini çıkıştaki direncimizin değerinden ziyade yanlış telaffuz ettim. Wattını arkadaşlar biraz daha yükseltiyorsunuz. Daha yüksek güçlü bir direnç ekliyorsunuz. Çekeceğiniz yüke bağlı olarak MOSFET'imiz yaklaşık 10 ampere kadar destekleyecektir.
Şöyle devam ediyorum. Bu arada devrenin kablolarını da kalınlaştırmayı unutmayın. Benim için bu bir prototip. Önemli olan sizin bu devrenin yapılışını anlamanız. Bakın çevirdiğim zaman voltaj düşüyor. Şu an şebekeden 220 volt bu devreye girmekte. DC akıma çevirdiğimiz zaman ancak 150 volt civarında 147 volt civarında maksimum enerjiye ulaşıyoruz. Dediğim gibi bu devre şu şekliyle arkadaşlar 300 volta kadar enerjiyi düzenleyebilir, ayarlayabilir. Kısmak istediğim zaman da potu diğer yönde çeviriyorum. Ve sizin de gördüğünüz gibi voltajım istediğim değere geliyor arkadaşlar. Böylelikle bir projeyi, bir devreyi daha tamamladık. Bir sonraki projemizde ve bir sonraki devremizde görüşünceye değin hoşça kalın. Bana destek olmak için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.